Crane. Dadlwytho i O'Brien. Ac i Lewis. Eto Lewis yn dangos i gyflymdra i allu. Saith o ochr Lewis yn ôl tu fewn. A'i Crane. Mae'r mewnwr wedi croesi ag o fewn munud yn unig. Mae Casnewydd wedi sgorio cais arbennig o dda i agor y sgorio. Ie, dechreuad bendigedig oedd i Casnewydd yna. Nid fi sôn falle am yr awydd i wario gêm eang. Dwylo menyn ar radeg anghywir, a mae rhywsyn i gilydd, mae'r dwylo'n gywir y fan wrth ni weld y Josh Ginner yn cadw gafol rhywsyd ar y bel. Crane, defnyddio'r blewnwyr. Rownd y gornel, maen nhw am ddod un ton ar ôl y llall. Y cerff mawr yn hyrddio ymlaen, y pist yn y cefndir. Crane dan bwysa, Hewish i'r ddau. I ddal y mewnwr. Deco, no, back. Allan tro hyn i'r cyn gapdan, dwi'n meddwl, i Rhys Jenkins. Nôl tu fewn, O'Brien yn ffigio, yn mynd i hun, 2 yn erbyn 1. Oes na opsiynau? Oes. Allan tro hyn i Lewis Jones. A mae'r prop Penrhyd yn ei siŵr bod o'n cadw gafal ar honna i sgorio trydydd Casnewydd o'r hanner awr cynta yma. A mae Casnewydd yn bygwth rhedeg i ffwrdd yn gyfan gwbl efo hon. O'Brien yna yn trio pwyllo pethau. Yn hir allan. Mae yna ddigon o le yma i'r asgellwr, Davies Smith. A mor rhwydd o hynny ar ôl holl waith gan Pontypridd yr 22 Casnewydd. Y tîm cartra yn mynd hyd y cae. Stay offside. O, di rhangipio. O'Brien di gallu mynd hyd y cae. Os gen efo'r cyflymder, stycu ar ôl o. O'Brien wedi sgorio. Stycu yn pledio o'r dyfarnwr bod i cael ei tharo ymlaen. Na, ti'n mwyn beth, mae wedi jyst yn dangos ei profiad unwaith eto, jyst yn darllen y chwarae mor dda, ac yn dangos o'n hen ben, 31 mlwydd oed, ond mae dal gyda'r cyflymder gyda fe i wneud y holl ffordd. Wedi dwy'n hi. Allan i lledu hi. O, mae'n ei cael ei ddwy'n, Dale Stuckey. Ac o'r diwedd, mae'r cais wedi dod, cais heiddiannol ar ôl yr holl ymdrech. Ie, hollol heiddiannol, mae'n mynd i dangos da fel barhad yn trwy gydol y gêm yma. Ydyn nhw ceisio amser i'r rediad a rangybiad wych gan Stuckey. Y cic drwad, tro yma eirioli, mae Matthew Powell. Ydym ni gallu tirio'r bel ydi? Wel, gadwch i'r edrych ar hon eto. Eis Nathan, sa'n ni'n edrych ar hon eto. Dos ti lawr i studio, gen i air arall efo chdi lawr yn fanna, iawn. Just over 1 minute. Chi weld os di hon wedi ei thirio. Felly naddo, dyna ni. Felly, dyna ni yma yng Nghasnewydd. 6 chais a phwynt bonus i Gasnewydd. Y sgôr terfynol yma yn stadiwm Casnewydd. Y tîm cartra Casnewydd 36, Pontypridd 7.